Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'da amma ba'du. Kita menyambung kajian hari ini yaitu tentang hadis qauli. Sesuai dengan namanya, hadis qauli adalah hadis dari perkataan Nabi Muhammad SAW. Jadi hadis qauli adalah penyandaran kepada Nabi Muhammad SAW dalam bentuk perkataan beliau. Jadi semua perkataan Nabi Muhammad SAW adalah hadis yang dikenal dengan sebutan istilah hadis qauli. Seperti perkataan Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, haddatsana Ibnu Abi Umar qala haddatsana Sufyan an Amri bin Dinar an Abi Qabus an Abdullah bin Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rahimuna yarhamuhumur rahman yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ar-rahimu sujdatun minar rahman faman wasalaha wasalahullah wa man qata'aha qata'ahullah. Telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Umar, telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Amr bin Dinar, dari Abu Qabus, dari Abdullah bin Amr. Dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, orang-orang yang mengasihi akan dikasihi oleh Ar-Rahman. Berkasihlah kepada siapapun yang ada di bumi, niscaya yang ada di langit akan mengasihi kalian. Lafaz Ar-Rahim diambil dari lafaz Ar-Rahman. Maka barang siapa yang menyambung tali silaturahim, niscaya Allah akan menyambungnya. Dan barang siapa yang memutuskan tali silaturahim, maka Allah akan memutusnya. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi yang kita sebutkan tadi berupa perkataan Nabi Muhammad SAW. Disebut qauli, disebut perkataan karena memang ini adalah perkataan Nabi Muhammad SAW. Dari mengetahui hadis qauli, setidaknya kita bisa mendapati 5 faedah. Yaitu yang pertama, hadis qauli memberikan faedah wajib. Ketika Nabi menyampaikan satu hadisnya, maka perkataan Nabi tadi bisa diambil di sana ada makna kewajiban. Sehingga disebutlah di antara faedah hadis qauli adalah faedah wajib, seperti perkataan Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud berkata, haddatsana Muhammad bin Katsir akhbarana Sufyan haddatsani Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Ibrahim At-Taimi an Alqamah bin Waqqas Al-Laythi qala sami'tu Umar bin Al-Khattab yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Al-Imam Abu Dawud berkata, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Katsir, telah mengabarkan kepada kami Sufyan, telah menceritakan kepadaku Yahya bin Sa'id dari Muhammad bin Ibrahim At-Taimi dari Alqamah bin Waqqas Al-Laythi. Dia berkata, aku mendengar Umar bin Al-Khattab berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya amalan itu tergantung kepada niatnya, dan bagi setiap orang akan mendapatkan sesuai apa yang telah dia niatkan. Barang siapa yang hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya adalah kepada Allah dan Rasul. Dan barang siapa yang hijrahnya untuk dunia yang hendak dia dapatkan atau karena wanita yang ingin dia nikahi, maka hijrahnya akan mendapati sesuai dengan apa yang dia hijrahkan. Perkataan Nabi Muhammad SAW dalam hadis ini memberikan faedah kepada kita, sehingga para ulama mengatakan bahwasanya setiap amalan itu mesti dibarengi dengan niat. Kemudian faedah yang kedua dari perkataan Nabi Muhammad SAW bahwasanya hadis qauli memberikan faedah sunnah atau faedah anjuran. Seperti perkataan Nabi Muhammad SAW
yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Darimi, akhbarana Muhammad bin Ahmad haddatsana Sufyan an Abi Zinad an Al-A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laula an asyqa ala ummati la amartuhum bihi inda kulli shalah. Al-Imam Ad-Darimi berkata, telah mengabarkan kepada kami Muhammad bin Ahmad, telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Abu Az-Zinan, dari Al-A'raj, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya beliau bersabda, sekiranya tidak memberatkan bagi umatku, niscaya kuperintahkan mereka untuk melakukannya setiap kali hendak salat. Yang dimaksud dalam hadis ini adalah tentang siwak. Artinya ketika Nabi mengucapkan perkataan laula an asyqa, di sana memberikan faedah bahwasanya ini berupa anjuran bahwa sebaiknya bagi umat Nabi Muhammad SAW untuk senantiasa bersiwak ketika mereka hendak salat. Kemudian faedah yang ketiga daripada hadis qauli atau perkataan Nabi Muhammad SAW itu memberikan faedah ibahah atau faedah kebolehan. Sebagaimana sabda beliau yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Imam Ahmad berkata, haddatsana Yahya an Mujalid, akhbarani Amir, haddatsani Adi bin Hatim. Qal, allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salata was-siyama. Qal, salli kada wa kada wasum fa idza ghabati syams fakul washrab hatta yatabayyana al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi. Al-Imam Ahmad berkata, telah menceritakan kepada kami Yahya bin Majalid, telah mengabarkan kepadaku Amir, telah menceritakan kepadaku Adi bin Hatim, dia berkata, Rasulullah SAW mengajariku salat dan puasa. Beliau bersabda, tunaikanlah salat pada waktu begini dan begini, kemudian berpuasalah. Dan ketika matahari telah terbenam, maka makan dan minumlah hingga tampak bagimu benang putih daripada benang hitam. Sabda Nabi Muhammad SAW atau perkataan Nabi Muhammad atau qaul Nabi Muhammad dalam hadis ini memberikan faedah kebolehan makan dan minum ketika matahari telah terbenam. Kemudian faedah yang keempat daripada perkataan Nabi Muhammad SAW yaitu hadis qauli memberikan faedah makruh atau karohah atau sesuatu yang dibenci. Seperti perkataan Nabi Muhammad SAW, sabda beliau yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi. Al-Imam At-Tirmidzi berkata, haddatsana Hannad qala haddatsana Abu Muawiyah an Al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yasumu ahadukum yaumal jumu'ati illa an yasuma qablahu aw yasuma ba'dah. Telah menceritakan kepada kami Hannad, telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah dari Al-A'mash, dari Abu Saleh, dari Abu Hurairah. Dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, janganlah kalian berpuasa pada hari Jumat, kecuali jika ia berpuasa sehari sebelum atau sesudahnya. Perkataan Nabi Muhammad SAW pada hadis ini memberikan faedah karohah, faedah makruh, bahwasanya seorang muslim untuk berpuasa pada hari Jumat. Kemudian faedah yang kelima dari hadis Nabi Muhammad SAW berupa perkataan beliau atau faedah daripada hadis qauli yang kelima adalah berfaedah larangan atau faedah haram. Sebagaimana sabda beliau yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Al-Imam Al-Bukhari berkata, haddatsana Ali bin Al-Ja'di qal akhbarana Syu'bah qal akhbarani Mansur qal sami'tu Rib'i bin Hirash yaqul sami'tu Aliyan yaqulu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la takdzibu alayya fa innahu man kadzaba alayya
fal yalijin nar. Al-Imam Al-Bukhari berkata, telah menceritakan kepada kami Ali bin Al-Ja'di. Dia berkata, telah mengabarkan kepada kami Syu'bah. Dia berkata, telah mengabarkan kepadaku Mansur. Dia berkata, aku mendengar Rib'i bin Jirash berkata, aku mendengar Ali berkata, Nabi Muhammad SAW bersabda, janganlah kalian berdusta terhadapku, karena barang siapa berdusta atas namaku, dia akan masuk neraka. Perkataan Nabi Muhammad SAW dalam hadis ini memberikan faedah kepada kita larangan atau keharaman berdusta atas nama beliau. Sehingga para ulama mengatakan faedah yang kelima daripada hadis qauli adalah larangan atau keharaman. Allahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.